ngebongkar kipasnya ya. Ini karena kemarin error 88. Kenapa, Pak? Kipasnya nanti Musa nyalain dulu. Ternyata cuma gerak sedikit kipasnya. Kipasnya tidak mau muter ya teman-teman. Errornya berapa? 880001 ya. Kita matikan dulu. Coba clear dulu. Kita akan menggantinya nih kipas. Ini mau saya ganti copotan. Oke, kita bongkar dulu ya. Pertama kita cabut kabelnya dulu. Kita cabut.
rusak ini, kita akan coba ganti. Pasang kembali kan. Kita akan coba nyalakan, mudah-mudahan nyala. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, pas sudah nyala ya teman-teman ya. Terus tuh, lihat ininya apakah mau ready. Alhamdulillah, kita coba cek. Oh, ngejam karena jam. Kertasnya lembab ini.